Eco. Porfosismo ciclone, sì. Ah, sta qua. conduzione, l'ingegnere italiano, con un'eventuale intervista solo per telefono a 6.000 dollari al mese. Quando abbiamo visto altre alternative, abbiamo un website di oltre 50.000 database, abbiamo cercato di trovarla. Andrea ha selezionato attentamente la lista dei candidati, ha valutato con la candidatura. Common Land sempre copiato. Quando abbiamo Troviamo un bar. Allora ti seguo. Ti seguiamo. Ma si scende? Tutti dalla strega. Che freddo!